কয়জন দিছে? Bisi burumno chini ker mwtai chwngno hamya chayani yakni katirwi tonikha. Chini laibumani simi khulumjagwi phaimao chini mwtai, chini hao bini hamari rwmang tongthung. TTAADC ni wngwi chwng jotono kerni kha kaham tei chibai yapharo. Khulumkha joto media rokno. Tini mo Sipahijala SP ni thani chwng kaisa memorandum rwna phaimani, kaisa letter. Karon chwng nukha oro chini Sipahijala district ni Bishalgarh ebong Sonamura sub division ni kwcharo chini atta VC tongo. O atta VC ni kwcharo je kotorma jaga, hajar hajar kani je jaga tongmani, khali jaga tongmani, o jaga o beaini bhabe phainai. Ang khnakha borok Bangladesh ni phai hwnwi, borok aro 200 theke 300 family osthayi bhabe aro nok tangwi tongmani suru khlai. Tai tini ang chini SP saheb ni kaso phainai abono report rwphaikha, tamni hwnmale abo prosasonik dik diye sara abono bebostha khlainani sombhob ya, karon kamini, a gana gini kamini bororok, a gana gini thangwi se manliya, borok emon bhabe hingsro, borok bongni ganao thangnani rwya, naile borok tir bai koknai, naile khitarnai, da phunuknai, sikri sokro khlainai, abo hai khe chini borok rokno, o local borok rokno a jaga thangnani rwya. Aboni bagwi ang tini SP ni thani chwng chini Tipra Mothani wngwi nai, chini YTF soho chwng abono podokhep nanani bagwi kaisa letter rwmani. Obono rwna bagwi abono chwng malai phaio, tei chini SP saheb chwngno kok rwkha je abo naiwi nai DM saheb ebong forest department bai kok salainai, proyojoniyo podokhep tanai hinwi kok rwkha. Chwng tak naiwi bwswk podokhep najak, ar jodi najakya hwnkhe chwng poroborti o abono uchet khlainani bagwi nai tamo podokhep naiman abo chwng khlainai, tei chwng bongno a jagani rwi bo rwna. Obo.